Bore da, croeso mawr i chi i oedfa fawl Ebenezer Caerdydd. Da ni falch iawn o gael eich cwmni chi ac yn gweddio byddwch chi'n cael bendith yn ystod yr hanner awr nesa yma. Chredwch chi byth, ond hwn di'r ail sul ar 15 ers cychwyn yr ynysu. Ond mae'n ymddangos fod pethau yn gwella a mae'n ymddangos fod yr haul yn dechrau taro copa y bryn. Wel, hyfrydwch i mi ydy cael croesawu pregethwr gwadd y sul hwn, sef Ifan Roberts. Mae'r neges yn ei ddwylo brofiadol o, ac mi fydd o yn mynd â ni i lyg 18 ac 19 ac yn trafod dwy neges yn y fan honno. Mae'r salmydd drwyddo draw yn yn hannog ni i addoli Duw. Dro ar ôl tro mae o'n dweud molwch yr arglwydd oherwydd mae o'n heiddi yn haddoliad. Meddyliwch chi am salm 103, fe wnaid bendithia'r arglwydd a'r cwbl sydd yno fe enw sanctaidd ef. Fe wnaid bendithia yr arglwydd ac nac anghofia ei holl ddoniau ef. Da ni wedi cael yn creu hyn, da ni wedi cael yn gosod ar y ddeiar yma, nid i wasanaethu yn hunan a'n trachwant, ond i foliannu Duw ac i wasanaethu y Duw bendigedig. Fe wnaid bendithia'r arglwydd a'r cwbl sydd yno, nid rhyw ddarna bach, nid rhyw gorneli o'n bywyda ni, ond y cwbl sydd yno, ei enw sanctaidd ef. A dyna dwi eisiau gwneud y bore yma, eich annog a'ch gwahodd chi i addoli Duw, oherwydd mae o'n ysblennydd ac mae o'n eich caru chi a da ni'n gwybod am y cariad hwnnw yn ei fab yr arglwydd Iesu Grist. Gawn ni gael gair bach o wedi. Arglwydd i'n Duw, da ni yn dod yma y bore yma gyda'n gilydd o wahanol ardaloedd a gwahanol eglwysi i dyfoliannu di. A da ni'n gofyn y byddi di yn bendithio tystiolaeth Gristnogol ledled y byd ar y sul hwn, ac yn arbennig felly yn gwaith ni fel eglwysi yma yng Nghymru. Pob gwasanaeth, pob oedfa, pob fideo sydd wedi cael ei greu, da ni'n gofyn y byddi di ni defnyddio nhw mwyn cyflwyno dy hun a sgariad, mwyn cyflwyno efengil yr arglwydd Iesu Grist, mwyn dogoneddu di, ac mwyn galw pobl i dygaru ac i gredu ac i wasanaethu. A gallwn ni ddim gwneud hynny heb fendith yr ysbryd glân. Felly da ni'n gofyn arglwydd eto, a wneud i fendithio hyn oll a phresenoldeb dysbryd di. Y bydd dysbryd di yn defnyddio cyhoeddi'r efengil i newid calonna, i newid yn heglwysi, i danio ein tystiolaeth, fel y bod y deyrnas di yn tyfu. Arglwydd, mae'n gyfnod ysbrydol hesb yn gwlad ni. Mae yna lawer wedi cefnu, mae yna lawer sydd ddim yn credu, a'n gweddi dair o arglwydd, y byddi di'n arwain pobl nid bob yn un ag un, nid yn bob yn 10 a 10, ond wrth y cannoedd a'r miloedd i gredu'n Iesu Grist ac i blygu glin mewn mawl i ti. Bydd yn agos at y rhai hynny y penwythnos hwn sydd yn dioddau yn echrydus oherwydd yr haint yma sydd ar led. Y tlodion a'r sâl, y cleifion, y rhai hynny sydd mewn galar, y rhai hynny arglwydd sydd mewn gwledydd heb wasanaeth iechyd. A da ni'n cyflwyno'r rhai hynny sydd yn gweithio yn yr cylchoedd meddygol i frwydro'n erbyn y salwch hwn. A thir da brechiad yn fuan, fel yn bod ni'n llwyddo i'w goncro. Tyrd yn awr arglwydd, a derbyn y clod, y mawl a'r bri, yn enw Iesu Grist. Amen. Ti oedd y gair yn y dechreuad, un a Duw yn yw'r sydd fryd.
Dogoniant cydd mewn creadigau, neglir nawr I ni yng Nghrist. O mor hyfryd yw'r enw hwn, o mor hyfryd yw'r enw hwn, enw Iesu Grist fy Iwr. O mor hyfryd yw'r enw hwn, does dim o'i debyg ef. O mor hyfryd yw'r enw hwn, enw Iesu. Ti ddim am nefoedd heb ein cwmni, a Iesu ddaeth I lawr ar nef. Fy mhechod cryf dy gariad cryfach, stym all ein gwahan I nawr. O mor hyfryd yw'r enw hwn, o mor hyfryd yw'r enw hwn, enw Iesu Grist fy Iwr. O mor hyfryd yw'r enw hwn, does dim o'i debyg ef. O mor hyfryd yw'r enw hwn, enw Iesu. O mor hyfryd yw'r enw hwn, enw Iesu. Fe drechau stanghau, llen gath ei rwygo, mae pechod ac ymffrost bydd yn fyd. Mae'r nefoedd yn rhiho, clodydd o goniant, codais di nôl o farwn fyw. Does neb sydd yn debyg, neb i'w gymharu, nawr ac am byth teyrnas I rwyd. Ti sydd ar deyrnas, I ti mae'r gogoniant, ti sydd ar enw uwch bob un. O mor ymys yw'r enw hwn, o mor ymys yw'r enw hwn, enw Iesu Grist fy Iwr. O mor ymys yw'r enw hwn, does dim asaf o'i flaen. O mor ymys yw'r enw hwn, enw Iesu. O mor ymys yw'r enw hwn, enw Iesu. Fe ddaw'r darlleniad heddiw o Efengyl Luc, penod 19 ac adnod 1 hyd y 10, Iesu a Zaccheus. Yr oedd wedi dod I mewn I Jericho ac yn mynd trwy'r dref. Dyma ddyn o'r enw Zaccheus, un oedd yn brif gasglwr trethu ac yn ŵr cyfoethog, yn ceisio gweld pryn oedd Iesu, ond yr oedd yno ormod o dyrfa ac yn tain ddyn byr. Rhedodd ymlaen a dringo sycamor wydden mwyn gweld Iesu, oherwydd roedd ar fynd heibio ffordd honno. Pan daeth Iesu at y fan, edrychodd I fyny a dweud wrtho, Zaccheus, tyrd I lawr ar dynion, y mae'n rhaid I mi aros yn dy dŷ di heddiw.
Daeth ef I lawr ar union a'i groesawu'n llawen. Pan welsant hyn, dechreuodd pawb rwgnach ymhlith ei gilydd gan ddweud, mae wedi mynd I letia at ddyn pechadurus. Ond safodd Zaccheus yno ac meddai wrth yr arglwydd, dyma hanner fy iddo, syr, yn rhodd i'r clodion. Os mynais arian ar gam gan neb, fe'i talaf yn ôl bedair gwaith. Heddiw, meddai Iesu wrtho, daeth iachawdwriaeth i'r tŷ hwn, oherwydd mab I Abraham yw'r gŵr hwn yntai. Daeth mab y dyn I geisio ac I achub y colledig. Diolchwn I Dduw am I air sanctaidd. Amen. Os drawni I Lyc penod 18 ac 19, da ni cael hanes Iesu yn ymweld â Jericho. Ac yn Jericho, mae Iesu'n trawsnewid bywyd 2 berson. Cardotyn dall a chasgwr trethu. Y cardotyn dall yn gyntaf. Yn cardota mae dyma'r unig ffordd iddo ennill bara benyddiol. A maen nhw'n dweud, os da chi'n colli un o'ch synhwyra, fod y synhwyrau eraill yn miniogi. Ac er yn dod y dyn ma'n gweld, roedd o'n synhwyro y cynnwrf o'i amgylch. Be sy'n digwydd, medda fo? Wel, mae Iesu o Nazareth mynd heibio. A mae'n dechrau gweiddi, Iesu, fab Dafydd, trig ar hawrthyf. Nid Iesu o Nazareth oddwch, ond Iesu fab Dafydd. Mae'n rhoi Iesu deitl mesaianaidd. Roedd hwn yn gwybod yn iawn pwy oedd Iesu Grist. A bod ganddo'r galler awdurdod i'w iechau. Ac er fod y dyrfan ceisio I ddistewi a'i bwysio'r neilltu, mae o'n gweiddi'n uwch. Iesu, fab Dafydd, trig ar hawrthyf. A mae'r gri yn syrthio ar glust Iesu. Safodd Iesu. Dwch o fel mae'n meddwl fo. A mae o'n cyfarch y dyn dall gyda chwestiwn braidd yn od. Be ti eisiau mi wneud I ti? Be ti eisiau mi wneud I ti? A dwi'n credu fod Iesu'n gofyn yr un cwestiwn union hefyd. Be ti eisiau mi wneud I ti? A mae'r cardotyn yn ateb yn syth. Syr, mae'r eisiau cael fy ngolwg yn ôl. Be di'n hateb ni tybed I gwestiwn Iesu? Mae Iesu'n cyfarfod ag angen y cardotyn yn y fan a'r lle. Derbyn dy olwg yn ôl, dy ffydd sydd wedi iechau di. Cafodd ei olwg yn ôl ar unwaith. Dyna chi newid, dyna chi wyrth. Nid yn unig mae'n cael ei olwg yn ôl, ond mae ei fywyd yn cael ei newid hefyd. A dyna be mae cyfarfod y Iesu'n gallu wneud yn ein bywyd ni. Dechreuodd ei ganlu neb gan ogoneddu Duw, ac mae'r gorfoledd heintus yn lledu'r dyrfa. Ac o weld hyn, rhoddodd yr holl bobl foliant I Dduw. Bywyd y cardotyn dall o gyfarfod y Iesu yn cael ei newid. Ac yna Zaccheus, y casglwr trethu. Un hollol wahanol, os oedd y cardotyn dall yn ei dlodi yn gorfod cardota am fara, roedd hwn ddim yn gwybod beth I wneud â'i gyfoeth. Prif gasglwr trethu a thwyllwr.
Nid yn unig roedd hwn yn gwasanaethu'r gormeswyr ac yn casglu trethu ar ran Rhufain, roedd o'n twyllo'r bobl hefyd. Yn ymgyfaethogi ar draul y werin dlawd. Dim rhyfedd o pobl yn ei gasau a chasb perffaith. Pobl ddim eisiau ddim byd i wneud efo fo. Dieithryn ymhlith ei bobl ei hun. Twyllwr a bradwr. A dyma hwn o bawb yn ceisio gweld Iesu wrth iddo fynd trwy Jericho. Pam? Llwn ni mond dyfalu. Gwyrach wedi cydwybod yn ei bigo bod o'n anhapus oherwydd ei nigrwydd. Bod o'n sylweddoli nad oedd casglu cyfoeth trwy 10 neu 2 yn cyfarfod ei anghenion dyfnaf. Beth bynnag oedd yr rheswm, roedd o'n weld Iesu. Ac oherwydd i fod o'n ddyn bychan o gorff, doedd o ddim yn gallu edrych dros y dyrfa. A mae o'n dringo Sycamor Wydden. A mae Iesu'n ei weld. Mae'r ddau'n dod wyneb yn wyneb. Allwn ni ddychmygu bod yna wen ar wyneb Iesu. Wedi gweld yr ochr ddoniol i'r sefyllfa. Casgl trethu yn ben goedan. A meddwl fod Zacchaeus, tydi lawr ar dynion, mae rhaid i mi aros yn dy dyd i heddiw. Anhygoel, anhygoel. Byddai'n yn neb yn siarad y Zacchaeus, heb sôn am geisio lle ti garwch yn ei gartref. Ond mae Zacchaeus yn ymateb mewn syndod mae'n debyg, bod Iesu'n cymryd sylw hon o gwbl. Daeth ei lawr ar einion a'i groesawu yn llawen. A da pobl ddim yn licio hyn. Dyma nhw'n dechrau cwyno. Dyma i wedi mynd i letua at ddyn pechadurus. Doedden nhw eto heb ddeall ystyr gweinidogaeth a chenhadaeth Iesu. O gyfarfyddiad Iesu a Zacchaeus, dyma wyrth arall yn digwydd. Cymaint o wyrth a rhoi golwg i'r dyn dall ar gyrion y dref. Gwrandwch. Ond safo Zacchaeus yno, ac meddai wrth yr arglwydd. Dyma hanner feiddo syr yn rhodd i'r tlodion, ac os mynais arian ar gam gan neb, fe'i talaf yn ôl 4 gwaith. A calon Zacchaeus yn cael ei thraws newid, ei holl agwedd o't fywyd yn cael ei newid. Ac meddai Iesu heddiw, daeth iachawdwriaeth i'r tŷ hwn, oherwydd mab i Abraham yw'r gŵr hwn yn tai. Daeth mab y dyn i geisio ac i achub y colledig. Daeth mab y dyn i geisio ac i achub y colledig. A da ni'n blith y colledig hefyd. Da ni'n hoffi clywed hynny na chydnabod hynny. Hynny di dwi wedi fy magu ar aelwyd grefyddol. Dwi wedi mynd i'r capel ar hyd foes. Ond ydy hynny ddim digon. Mae rhaid i mi hefyd yn bersonol ddod wyneb yn wyneb a Iesu a dod i'w nabod o fel arglwydd ac fel gwaredwr y mywyd i. Dod wyneb yn wyneb a Iesu mwyn iddo gael delio
am anghenion ni. Anghenion corfforol, meddyliol, ysbrydol. A'r angen sydd yn gyffredin i ni gyd, ein hangen am faddeuant, a bywyd newydd trwy gariad a gras Iesu Grist. Dyma geidwad i'r colledig. Meddyg i'r gwiwedig rai. Dyma un sy'n caru maddau i bechaduriaid mawr ei bai. Diolch iddo. Bydd am gofio llwch y llawr. Daeth mab y dyn i geisio ac i achub y colledig. Cardotyn dall, Saceus, a finna hefyd. Diolch iddo, mwyn i enw. Amen.